Vang ka duoi bik ngei. Ziektu Zakaria Khawbung. Part 3. Chuonga ka zuk ti le inruol chun a tho vut a. Naw dang tieng a mi nghatsan ta dai el a. Chuonga a mi nghatsan chu inhawi ka ti naw khawp el a. Hril lo ding ka hril el am an ta tiin kan phalam em em a. Zuk biek zawm ding khawm ka ngam ta naw a. Hrilhai deu chun ka um a. Parte ka zuk en leh mitthli hui ni awm takin ka zuk hmu a. Inhawi ka ti nawna chu a hung zuol a. Parte, i pawi ka hril pal el am an ta. Mi ngaidam rawh aw. Ka sungrila mi mawrtu hi hril suok lo thei loa kan ngaithla si a nih tiin ka zuk hril a. Sawt fe iengkhawm hril loa mi nghatsan hnung chun ka tieng hung nghain a hung ṭawng a. U Thang, kei ieng ni lo, nu le pa kara seilien khawm in ni lo, sung le kuo a remchangna hmun hmuna um kuol hlak. Nang tlangval fel le ṭha em em, ka laka i lungril put dam i mi hril hi phu naw kan ti taluo a. Lungrimin a mi thlak a. Insum ṭawk ṭawk ka tum a chu kan sum zo hlawl naw a nih. Mi hrethiem hram rawh aw tiin a chanchin chu a mi hung hril ta a. Parte chanchin chu ka lo hriet chieng naw a. Naupangte a ni laiin a nu le pa chu motor accident leia lo boral ta. A puhai bula seiliena khawsa a lo ni a. A chanchin a mi zuk hril chu ama ka ngainatna le ka hmangaina chu a zuol til tilin ka hriet. Zuk hnema zuk hril dan ding rak khawm chu hre lo chun a kut chu ka chel ta chawt a. Parte, ka hmangai che ka zuk ti nawk a. Iengkhawm hril lo chun a mi tosan zing a. Ka hmangaina zuk sapsa dan ding rak khawm ka hriet nawh. Parte bawk chun ka kut chu pei thlain, U Thang, kei neka fel le ṭha, nu le pa kara seilien an tam an nawm. Kei chu i nun sukrinumtu mei mei, nu mawl el chau ka ni lem a nih, tiin a mi hung dawn nawk a. Ka thei ang chun ka hmangai zie le nu le pa bo ni sien khawm pawi ka ti naw thu chu ka ṭawngbau thiem ang chun ka zuk hril a. Iengkhawm mi dawn sap ta chuong lo chun damdawi in sunga chun kan lut nawk ta lem a. Parte a chan si zie le thlinga an hril naw zie a hril po leh ama ka hmangaina chu zuol tieng a pan pei si a. Siemte khawm chu ṭhat tieng a hung pan pei ta leiin damdawi ina inthawk suok ta ding chun doctor chun a mi hril a. Kan lawm hle el. Lekha buoipui ṭul ṭul kan buoipui zo hnung chun Siemte puhai in tieng pan chun kan fe suk ta a. Veng tienga fe dingin motor remchang a um naw leiin a zinga veng pan ding chun kan insiem ta lem a. Siemte puhai in kan tlung a. Sawt nawte kan chawl hadam zo chun insil dingin vadung tieng chun Parte le chun kan fe suk a. Partein a mi hmangai thu mi la hril naw sien khawm a che zie le khawsak danin a mi hmangai ve niin ka hriet leiin ka ngai a muong em em el a nih. Vadung pana lampuia kan lawn lai chun lampui sira thinghai chu zo thlifiemin a mut hning siu siu a. Sirvahai khawm chu an rawl nei po poa hmangaina biethu inzawn ni awm takin an inri sup sup a. Kan lampui hrawa thil ri reng reng chu mawi ka tiin hmangaina rimawi deu vawng niin ka hriet hiel a nih. Vadung kan tlung chun tui chu a dei ṭhain a thienghlim em em a. Vadung luong ri chun Parte, Parte ti ni awm taka hung luong ri ham hamin ka hriet a. Parte ka hmangaina chun ieng ri khawm hi hmangaina ri deu vawngin ka hriet el a nih. Insil tawm chun la hadamin vadung sir malamin kan inṭhung a. Ṭawng hmasa bik ding khawm chu kan um nawh. Kan inen a, kan innui nawk tawp pei a. A tawpa chun, Parte, ka hmangai che, ti bawk chu ka zuk ti ṭan nawk a. Chu ṭuma ka rawl ri chu a saptu dingin zo thlifiem le sirvahaiin an mi lo rempui ni hielin ka hriet. Chulei khawm chu a ni el diem, Parte khawm chun, U Thang, kei khawmin ka hmangai che an nawm, tiin a mi hung dawn a. Ka lawm taluo hi hril ngaina khawm ka hriet naw hiel a. Keiin ka lawmzie puong suk zo naw lang khawm, ka sir le vela thing le ruo, sirvahai chun an mi puong pek ni awm takin an inri su su a. Ka khawvel hmang chu an hawiin a va hadam thlak ngei. Chuonga Parte rawl mawi tak el, tlumte thlira ka lo nghakhla em em ṭawngbau chu kan a hin a cham zing a. Va mawi chieng ngei. Rimawi dang po ne khawmin rimawi tak a tling zo ngei. Insum zo lo chun a kut chu ka chel chawt a. Kan ring hman hmain ṭawnglo biethu chu kan hlanpui ta pawp a. Chuonga ṭawnglo biethu kan inhlan lai chun, rala inthawk lo fe hung inlawihai ri chun kan biethu inhlan chu an mi hung suktawp pek a. Ving deu ṭuiin kan nui a, insilei ti tiin kan hlip ta sawk sawk a. Lo fe hung inlawihai chun rala inthawkin an mi hmu ni ngei a tih. An rawl an mi hung khawng khum a. Partea chu an zak hmel khawp el a. Innui ṭuiin, "I lei vawng," a mi hung ti ringawt a. Kan insil zo chun kirzai kan rel ta a. Siemte puhai khuo chu an hawiin a thienghlimin a fai ṭha em em a. Hmun hnawk ti ding hi khawlai dunga hmu ding a um naw reng reng a. An hawiin um sawnga ding khawmin thlak hla um em em el. Kei lem chu ka ngaina ngawi ngawi el a nih. Ka hmangai tak le biethu kan intiemna hmasa takna hmun a ni leiin ka ta ding chun a khuo chu theinghil thei ding chi a ni nawh. Ka dam sungin mullung poimaw tak el mi siem pektu a ni leiin a khuo chau ni loin a sunga cheng mihriem reng reng khawm ka ngainain ka hmangai vawng el a nih. Zinga veng pan ding kan ni leiin kan thuomhnawhai chu kan siem a. Ka hmangai tak le fe ding ni inla khawm ka khuo sawt riu el. Parte le kan lengna hmun le biethu kan intiemna hmunhai iengtik am hmu nawk ni um a ta. Parte le hi lai hmuna hin voi khat chu la fe nawk ngei kan tih tiin kan siem lam chun ram tin ka ngaituo a. Kan insiem zo chun Parte puhai le titi sepin kan um khawm a. Siemte sunghai mi dang dang an hung bawk le mi kan ṭhahnem kher el. Mi kan tam tho bawk a tiin tulai chun Parte le chun kan van ṭhung a. Parte kut chu chel zing pumin kan umna kar indang ang el dingin chu zan chun ka ngaiin ka khuo sawt em em el. Parte khawm kei ang tho chun a khuo sawt ning a tih. Ka ṭanga inbeiin a mi ngai ve thu an zawt mawl mawl a. Zing khuo a hung var chun inhma takin kan tho a. Kan fena ding motor khawm chu a hung ta leiin motor-a chun lutin kan veng pan chun kan suk dawk ta a. Lampui inthlun chun Siemtehai le kan titi a. Zan tieng khuo inthim hma deu chun veng kan tlung a. Siemtehai ina fak an lo siem a. Kan fak zo chun kei khawm kan in tieng pan chun ka suok ta a. Ka suok ding chu hriin Parte khawm chu anihai in pan dingin a mi hung hnawt a. Kan pahni chun Siemtehai in chu kan suoksan ta a. Lampuia kan lawn lai chun Parte chu zana ka pan ding thuhai ka hril a. Parte umna le kan in chu kar hla lo te a ni a. A rang dam naw chu remchanga lain zana chun Parte leng ding chun kan thawk dawk ta a. Partehai in pana lama hun ka hmang lai chun ka ngaituo a. Kei hi hmangaina tlung lam ka hraw danhai ka sui neu neu a. Beidongna inthawk vawng ka hmu niin ka hriet a. A hmasa takin ka nu thina inthawk inṭanin, chun Siemte natna inthawk. Tuhin a rang dam naw ni nawk a. Ka vangduoi amanih ka vang ni ti khawm ka hriet nawh. Hla siemtun rose par mawi tak el khawm hling lai a par an nawm a ti hi an dik hlein ka hriet. Hun a liem pei a, kei khawm chu sipaia ṭhangin hun ka hmang mek a. Parte le khawm chun chanchin kan inhriet po pei a. Ama khawm an veng tieng a puhai bula um ta zing a. Tlangrama um an ni leiin nuom angin inbiek po harsa khawp el a. Kar khata voi hni bak kan inbiek ngai meu naw. Kan inbiek ta vek chun darkar 3 chu kan inbiek ngei ngei ti thei dingin a um. Inhmu kar kan nghak hla a, sienkhawm phone-a duthusam chau naw chu thei um lo. Parte ka ngaina a zuol po le ka nu khawm ka ngaina a zuol a. Ka nu khan mi la dampui sien chu aw tiin ram tin ngaituoin hun ka hmang a. A naupain sum ka lak lut hi a ra thlan hman loa a mi liemsan el hi chu a chang chu khuonu chunga ka nur vang vang el hlak a nih. Ka um naw karin ka sangtharte khawm chun kan khawsirhai pasalin a lo nei a. Ka lung a awi naw ang reng khawp el a, amiruokchu a nei a nei ta chu thaw thei rak um chuong ta lo a tiin a hnunga ka dam nawk el a. Ka sangin pasal a nei phing chun ka puhaiin kei khawm nuhmei nei el ta dingin rala inthawkin an mi hung biek a. Kei khawm chun poi ka ti hran naw a. Parte le kan kar iengkim hrilin palai lo tir el dingin ka zuk hril a. Parte le khawm inbiein innei ding chun ṭha deuin kan inhril a. Ama khawm a sunghaiin an rem ti a. Ka lawmna zuolin ka phur hle el. Ka suṭi hun huna innei dingin thuthlukna kan siem a. Palai khawm lo intirin, a ni le thla khawm sukfel vawng a ni ta a. Ka suṭi hun ding chu thlumte thlirin ka thlir a ni tak a nih. Hun hung liem peiin kei khawm ka suṭi hun ta leiin veng tieng pan ding chun kan thawk dawk a. Ni thum train-a ka thang a, veng chu dam takin ka tlung a. Sipai suṭi chu tiin sum sengna ding khawm ruol le pai lai a tam nuom kher el. Nuhmei nei ding ka ni leiin ka ruolpa Rama le thaw ding um um a ṭulhai thawin hun kan hmang a. Ka ni hmang dan inhawi ka tiin, ka thaw taphawt hi an hawi vawng niin ka hriet a nih. Partehai khawm chu veng panin an hung suok ṭan mek a. Hmu kar ka nghakhla em em el. Anihai ina innghat ding an ni leiin, an hung tlung hmain Rama le anihai ina thaw ṭul um um chu intifel fahranin kan va thawpui a. Partehai khuo inthawk kan khuo chu ni khat le zan khat deu thaw lam a ni leiin, tawite sung khawm ka ta ding chun ni tam ang a nih. Chuonga phur taka anihai ina sin kan thaw lai chun, khawvela ka hringnun sukdanglamtu ding thil chu ka zuk hriet el ta a. Partehai lama hung thang mek chu an accident thu Parte ni an hung hril a. A mi bara khaiin, mak khawm ka ti a, ring khawm ka ring naw a, ka ring phal bawk nawh. Chanchin kan zuk ngaiven nghal a, ka puhai le kan chanchin hriet chu kei ta ding chun a va hrilhai tlakin a mi bara khai ngei el. Ka hringnun lalnu, ka dut lai en chim lo, ka lawmna par le ka ruolrempui dinga ka lo nghak ṭha sensir tak el chu a hmuna hmelma nunrawngin a mi her thlik pek el ta a. Tuor thiem intak ka tiin, khuonu chunga ka lung hi a awi naw hle el. Tukhawma an mi biek pawp ta naw a. Ṭap khawm ka ṭap thei naw hiel a nih. Hun sawt naw tea damlai lawng ka khalpui ding tia thlumte thlira ka lo thlir chu an khel ta si a. Ka khawvel hmang a tawp niin ka hriet. Ieng leia hieng em ema khuonun ka chunga ro a rel bik el hi, ieng leia vangduoina ngawtin a mi hmuk bik el am a na, tiin hriet thiem intak ka ti hle a nih. Parte ruong chu an veng tieng phur tlak el dan a um naw leiin, anihai ina a ruong an hung innghat a. Ka lo hmuk dan le kan intawng dan chu awi khawm ka awi thei naw a. Tawnmang chau ni sien tiin duthutin ka sam. Sienkhawm duthu reng sam chau maw ka chan tawk lo ni ta lem. Parte mi liemsanna kar khat hnunga chun ka suṭi bo hmain Siemte puhai veng sir dingin Siemte le kan fe suk a. Parte le biethu kan intiemna hmun ngei chun ma khat chauin ka fe a. Thing le ru sirvahai khawm an mi sunpui ni awm takin, hi hmaa rimawi tinreng rema an zai hla ri reng reng hriet ding um ta lo. A rein a re ṭhup el. Lungpui chunga chun inṭhungin tlang tieng ka thlir vel a. Ka di le kan ṭunna tlang chu romeiin a bawm chi a. Ka lung an len em em el. Damlai lawng khaw tiem khal tang ka ta tia ka ngaituo laiin, khuonun a mi buotsai pek chatuon rama ka hmangai ka chunnu le ka ngai lai Parte ngei le chun la inhmu ngei kan tih tiin inlawi zai ka rel ta a. Kei ang reng val hi vang ka dui bik ngei. Lungrila tipum zingin kan chawl sunga inthawk thoin in sung ka lut ta a.